täna Ulla külaseltsi siin ja Värsi küla on esimest korda väljas kaasava eelarvesse oma ideega ja seda selle korral siis Värsi küla spordiväljak. Projekti eesmärk on spordi ja tervise edendamine Värsi külas ja selleks soovime kajastada ja uuendada olemasolevaid palliplatse. Selgituseks siis veel siia ette, et Värsi külas elab võrdlemisi palju noori. Rahvaloenduse andmetel elab Värsi külas circa 220 elanikku, millest lapsi ja noori kokku umbes 65. Me arvame, et see on päris palju, ise oleme päris rahul. Ja tänane olukord palliplatsidega selline, et noored kasutavad palliplatsi väga juhuslikel kordadel ja oluliselt vähem, kui tegelikult võiksid seda teha ja ise seda ka soovida. Ja peamiselt tuuaksegi puuduseks, et palliplatsid on amortiseerunud ja pole atraktiivsed. Kevadel tegime ka küsitluse üle küla, kus ka tuli ilusti välja, et lapsevanemate ja noorte soov, et see projekt võiks olla üks esimesi, mis Värsi külas nüüd külaseltsi abiga tehakse. Ja natukene saame tuttavamaks siis selle projekti endaga ka. Kuigi me ei ole väga planeerinud, ei ole võtnud hinnapakkumisi, sellepärast, et see on päris mahukas töö, et see kõik sünnib juba siis, kui meil on teada, et selle rahastuse me saame. Ja nähtavasti kõik ei jõua ka sinu planeerida, mida me oma peas siis valitseme välja mõelnud oleme. See asetus külaplatsiks võime teda tegelikult nimetada, see ongi selline suurem haljasala kogu külas. Ma korraks antud ka mainin, et siia sama lähedus jääb ka bussiteatus, sellest tuleb meil natukene hiljemda juttu, aga see kõik on seal kompaktselt koos. Ja mis siis vaja teha oleks? Jalgpalliplatsil vaja teha planeerimistöö. Praegu olemasolev pinnas on küllalt mätastunud ja korraga on sile haljasala ja siis on circa kukkumist 40 sentimeetrit. Noortel ei ole seal mugav palju mängida. Piirdaja rajamine vähemalt kahte külge. Praegu siin oli näidatud kolme külge, aga vähemalt kahte. Seda sellepärast, et kohe seal läheduses on naabertundid. Pall satub tihti kellegi aeda, seda saab kätte ei saada. Kui siis teinekord saadakse, aga teinekord on naabrikoer juba selle ära purenud. Issepingid, sellega kaasas siis ka prügikastid, et tegelikult mitte ühelgi nendes platsides täna ei ole kuskil istumisvõimalust. Et see on ka hästi oluline. Ja lisavalgustuse võib ka vaadata üle. Et koha pealt see läheb see tänavavalgustus viin. Et vaadata lihtsalt, kas midagi annaks sinna juurde panna, et pimedamatel õhtutel oleks ka platsidel kasutust. Siit ei saa siis naabrit tundiku ajal ajadel ja ebatasasust siit pildilt näha on, aga pallimängijatel ei ole see kõige mugavam. Pinkidena oleme näinud ette, et võiks olla siis kiitpingid, on sellised vahvamad, lõbusamad noortel. Ja rügikassid, see on selline juhuslik pilt, aga see on tavaline tänavad rügikass. Võrkpalliplatsist. Aluspinda planeerimist, aastate jooksul on sinna liiva peale toodud, aga jalgade või mängimisega on kogu aeg seda liiva laiemaks lükatud ja niimoodi on tekinud siin on siis vallid, mis tänaseks on mätastunud ja mängitakse tänaseks nagu kausi sees ja me lihtsalt ei jõua seda enam hooldada, see on selline suurema mahumine töö ja nähtavasti sinna ei ole ka kunagi rajatud, kui me peame sellist aluspinda veel. Tänapäeval on igasugused kangad ja kõike muud, mis sinna alla pannakse, et see on selline täiesti juhuslikult üks liiva uudik sinna pandud ja niimoodi hakkanud oma elu saama. Issepingid täpselt samamoodi, nähtavasti jalgpalli väljaku ja võrkpalli vahelise alale saab rajada need pingid kõik sinna kokku, võrkpalli väljakuga natukene teine lugu. Ka lisavalgustus ja võrkupostid tahaksid ülevaatamisteks siis värvilis. Siit ka siis see hea näide, kuidas kõik on nagu kausis ja vaja siis see kõik tasandada ja uus liiv peale tuua. Korvpalliplats on natuke nutusem. Meil küll algselt ei olnud, oli see korvpalliplatsist väga juttu, aga kuna me juba siia nüüd esitleva pääsesime, siis me leidsime, et oleks mõistlik see korvpalliplats ka kaasata, sest see kõik on seal ühes koos ja vajab tulevikus arendamist. Korvpalli posti ka taastamine. Räägime ühes korvpalli lauast, seal on üks, nüüd on kaks.
ka istepink sinna, seal peaks juba olema, sest see on teistes väljakutest natukene eemal, ka valgustus üle vaadata. Ja olukord on siis seal selline, kus see ei olegi rajatud kunagi korvpalli platsina. See on kunagi klubihoone, üks asfalt jäänud või selline. Selline ta on seal ja ka seal palju põrgatada ei anna, aga isegi eile või üleile õhtul nägin, et noored ikkagi tahtsid seal mängida väljas, oli pime, aga palju kohtumine käis seal. Nii, ja oleme ka näinud, et meie jaoks kõik olulist objekti lisada sinna palliplatsi lähedusse uue paviljon, mis siis pakuks kaitset päikese, ootamatu vihma ees. Ja oluline on see ka veel sellepärast, et täna kogunevad noored bussipeatuses. Ma ei tea, kui palju teil teistel küladel see probleemiks on, aga meie bussipeatus ja küla läbiv tee on selline, noh, ütleme meie küla visiitkaart. Ja ka küsitluses tuli välja see, et ei soovita nooli seal näha, aga meil ei ole kohta kuskile minna. Ja seal samas bussipeatuse taga ongi need saavad palju platsid, millest ma just kõnelesin. Kui me saaksime sinna ühe varjualuse või õue paviljoni, ta ei ole selline nagu siin pildil, see on illustratiivne sellised, siis kindlasti me selle abil saame noori bussipeatusest palliplatsidele lähemale ja me usume, kui nad juba seal lähemal on ja palliplatsid ka korras on, siis innustame neid rohkem ka õues liikuma, palli mängima, sporti tegema. Ja kui raha jääb üle, või siis meie kunagises teises etapis, kolmandas etapis näeme ka sinna palliplatside lähedusse sellised atraktsioone, ronimise atraktsioone väikestele õdedele vendadele, kes siis jälgivad, kuidas suuremat mängivad. Meil on väliõusaal olemas, aga see on natukene eemal ja hoopis teises komplektis nii-öelda. Tulevikus võiks see mõni atraktsioon seal palliplatsidel juures ei olla. Ja täna me oleme väga rõõmsad, meie noored on rõõmsad, kui me selle projekti suudame ellu viia. Aitäh! Aitäh! Ja. Minul on paljusiks. Siin oli väga palju teist koos. Kui nüüd Rämsi küla rahvas peaks rahva hääletuse võitma ja te peaksite seadma prioriteedid, siis selle 15. sisse ilmselt neid kõiki ma julger välja ei mahu, siis mis see esimene eelistus? Võrkpalliprats, jalgpalliprats, loobud oleks, loobud on, raske, me näitasimegi sellepärast kõik, et kuidas see kõik seal kokku võiks kunagi mängima hakata. Ma arvan, et jalgpalliplats on üks oluline, sest noh, kui see pall ikka lendab naabraeda, siis jalgpalli mängitakse vähem. Ja meil on täitsa sellised jalgpalliklubides käijad ja nad mängiksid rohkem, see on ka. Samuti ka tegelikult võrkpalliplats, ma arvan, me ei ole väga kulukas see planeerimistöö, sest me külapäevadel mängime oma rahvaga seal võistluseid, peame seal, nii et see võiks ka olla üks selline. Ja pingid. Miks ma küsin, ongi see, et kui idee peaks saama rahastuse, siis järgneme kindlasti läbirääkimised ka vastavad Tiina Pakkoviistele, siis te juba teate ette, et see, mis te täna esitasid, ei pruugi päris sellisel kujul realiseeruda sõltuvalt siis hindadest, aga see niimoodi on kõik teiste ideede puhul sama. Sellepärast me kõik... Järgis oli pettunud. Jah, me Tiina Pakkomist ka ei võtnud sellepärast, et tegelikult me natuke oli teada juba, et see on kindlasti kulukam kui 15 000, aga kuskilt otsast pihta saame alustada, siis oleme ka juba väga rõõmsad. Siis tega meil on ka varasemalt olnud hääletusel, ega ka see Annikoru kooli juures ole platsiteinu selline, mis tegelikult saab teha iga järg-järgult, samamoodi ka seda, et oluliselt niimoodi on saad paika. Kas sa olid oma küsimusi? Ma vaatasin, ma ametisin siit otsustada, et valvavalitsus, kes vaatasin selle otsuda, mida tegi määratud. Küll me sellega hakkame saame. Ja siis märkusis, et volises on eeldatav maksus 1500. Jaa, seal on viga. Me muudame selle ära pärast, me lisame seda ainult ka, et ei ole selge, et seal oli mõeldud 15 000. Aga väga hea, et keegi jälgib väga pingsalt, mis volises on kirjas. Aga aitäh, kui saali küsimus ei ole, siis meil on... Aitäh! Ja, meil on veel viimane...